Kardom don marli atum. Pini abangke Nikdungjin arni ki-ik arni. Akengri mate adim longdun pen chikimodun thekthedet pusitame neli ahin penta aningkanvang ason alanglitum karjong chongrongme dome thakdunmeji aphan hirjir esang panong pisi tokpi-iklo, lapen bangso hirjir kechokche kelele to-an ke neli pakengdun pen neliphan ning pathidunpo pusi kadokave Sokarbi arat do-an aphan ning thedamlo. Ahirjir amen kopai kelangno asik-ik. Tokbang neli Sarohon Bey, Kolomsing Hirong, Volongkom Aji. Don marli atum, la pini Phre chiklo niphai kre-throksi ahokpet ili Karbi arat aphan ningdukjin pen mikri buphrup arni iklo pen phurkimo along pen le chelangdam pusitame ning keduk thektik arni iklo pini ke, lasi arni ki-ik puta kehokpon iklo. Tangte pederde-ik pen pini neli ahin pen la Charchem Presek along kephodun atum an aphan karjong padome thakmeji aphan pura neli ahin pen kachikimodun ahirjir esang le non arjupon iklonang. Matsi chichini-et abang do. Kai kedambom aluti damphru. Suarhang pensi ili arnisi mo. Kengti tikuk nangji pu alam mo. Mapak asum sita aning arlo puson ke alang chejadideji do. Mamsik chengnang si mekso, chechar chedoji kedo ason thengno. Ihutur le chir nok pen ramso. Chepaturang abang etonpet nangdo. Jokjeli chethe, kechum phareso. Ipran mui kevin nang pen keso apharo. Hemtun isi akanghon kajinso. Donrap jirpo jirpi do-an asai mo. Sarti hini pen chepahelo kangmo si. Durmi dak Charchem Presek ajo. Thangnat daireng ave pen pharlo. Kopai kelangno asik-ik amukiklo. Lahenlo ili Sokarbi akhei aso. Do-an aphurkimo pen kopai kelangno. Ining pen le kar-i kali sita kopulo. Ivi ingthin li ke isivet. Isivet emek eno. Sokarbi aso pu ajok pensi kepho. Pot nangtum aphan chikimoverji pado.